y no sabía qué aplicación usar para el video. Bueno, vamos a irnos a... Quizá en español de Lucas. Bueno, bueno chicos, hoy estaremos muy negro. Empezaré el más fácil de todos, el dedo improvisador. Do, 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 do. Bueno, me salió medio esta cosa. Medio. Blanco. Ok. ¿Entienden? Ok. Me salió medio. Chica. Ven aquí. Hola. Improvisador. 7 de 10. Ah, ok. Ah, no. Ese no era. Padadadam, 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 dam, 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 dam. Padadadam, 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 dam, dam, dam. Chingas madre, si me salió bien este. Raña. Guau, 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 guau. Ajaja. Mateo de Universo Melón Playground, lo repito. Mateo de Universo Melón Playground, ven aquí. ¿Qué pasó? Mateo de Universo Super VR. ¿Quieres imitar una voz de Mission Ni Monsters? Claro. A ver, ¿cuál le dices? Repugnón. A ver. Hazla. Wake up to goblins. Hey, wake up to goblins. Bueno, yo le doy un... Pues 10. Gracias por nada. Gracias por nada porque... Lo repito. Gracias por nada. Gracias por nada porque... Porque esto. Ja, ja. Chicos, no se preocupen. Estoy bien, aunque me disparó.